putain. Roulure, sale garce putain. Je te saisis la figure à pleine main et je la colle le carrelage. Oui, j'attends un peu. Pour voir l'effet que cela fait sur ton visage. Ah, cette terre que tu as eue tout à l'heure. Pourquoi ne l'épouserais-tu pas? Pourquoi ne... Nom de Dieu, de nom de Dieu. Et je recommence à cogner à point fermé sur ton front, sur tes yeux, sur ta bouche. Tu saignes. C'est comme une fleur rouge qui s'épanouit sur ta lèvre et coule doucement sur tes dents. Tes jolies dents qui veulent mordre mon poing fermé. Et cela ne me blesse pas plus que le ferait une petite gueule de chat. N'essaye pas de crier. Les jardins nous séparent des maisons voisines. Ta gueule! Les portes sont fermées. Mes genoux appuient sur tes cuisses, mes coudes sur tes bras et mes poignets se rejoignent sur ta gorge. Tu es toute entière plaquée au sol sans que tu puisses faire un seul mouvement. Je pourrais te posséder selon moi. Te faire l'amour. J'aime mieux ça. Et je te crache au visage, petite mouche chaude, toute chargée de ma colère. N'essaye pas d'être essuyée, ce n'est pas la peine. Je recommence, tu n'es qu'une peau, entends-tu? Une peau! Mes dents se découvrent, je souffre, j'ahale, je t'épouvante. Mais tu ne l'épouseras pas, je te crèverai avant. Tu suis mon regard qui un instant s'arrête sur le tisonnier pendu à la barre du fourneau. Tu as beau crisper tes mains sur mes vêtements, j'y arriverai bien. Avec toi, je me traînerai par terre jusque-là, mais il me faudra du temps. Je ne veux pas que tu puisses te dégager et t'échapper, je veux te frapper encore. Cette fois, ce fut un beau coup de poing. L'ongle de mon pouce a glissé sur ton front et enlevant une petite traînée de chair. Débats-toi, pleure, crie, saigne. Si tu savais qu'elle est ma joie de te frapper pendant que tu t'agites assis sous moi. Je te bats, je te cogne, je te gifle, je te hurle, je te griffe, je te touche, je te tape. Il y a un grand jardin qui s'étend à perte de vue. Il y a des allées parallèles. Il y a des jets d'eau. Il y a des bancs de pierre. Il y a un ciel gris, il ne fait ni chaud, ni froid. Quelque part dans ce jardin, l'imprécision m'y plaît. Assis sur un banc de pierre, il y a un homme. Un homme qui fixe un caillou de l'allée. Les allées, en effet, sont couvertes de cailloux blancs et ronds. L'homme ne fixe pas n'importe quel caillou. Il fixe un caillou qu'il a choisi très soigneusement après avoir éliminé des milliers d'autres cailloux. Donc l'homme fixe le caillou. Dans ce caillou, il y a un grand jardin qui s'étend à perte de vue. Il y a des allées parallèles, il y a des jets d'eau, il y a des bancs de pierre, il y a un ciel gris, il ne fait ni chaud, ni froid. Mais dans ce jardin-là, il n'y a personne. Tout à coup, une petite amie-pierre interrompit notre conversation pour écraser des insectes qui traversaient la route. Il mettait à cette besogne une cruauté et une âpreté de langage que ne semblaient pas comporter d'aussi minuscules bestioles. Tiens, vache! Tiens, salope! Tiens, chameau! Et chaque « tiens » s'accompagnait d'un mouvement rageur. « Que fais-tu donc là, féroce petit Pierre ?»« Tu vois, j'écrase les fourmis ! Ah, les sales bêtes !»« Elles ont du poil aux pattes ?»« Non, elles n'ont pas de poil aux pattes, mais c'est tout de même des sales bêtes !»« Tiens, charogne ! Tiens, crapule !»« Je t'assure que tu te trompes, Pierre. Les fourmis sont de braves petites bêtes, très intelligentes, très travailleuses. » Et très rosse, il n'y a pas plus vache que les fourmis. T'as donc pas lu les fables de La Fontaine? Tu veux parler de la cigale et la fourmi? Juste, Auguste, tu l'approuves? Toi, cette sale fourmi qui a plein ses magasins de provisions et qui refuse un malheureux grain de blé à la pauvre petite cigale, tu l'approuves? Non, je ne l'approuve pas. Ah, tu vois donc bien que c'est des rosses, les fourmis. Aussi, depuis que j'ai lu cette fable de La Fontaine, je leur fais une guerre acharnée. Et le manège reprit de plus belle. Tiens, fripouille! Ha! Vous n'êtes pas prêteuse, c'est là votre moindre défaut. Tiens, vieille bourgeoise! Ha! Vous avez refusé un grain de blé à la pauvre petite cigale qui mourait de faim et qui vaut 10 fois mieux que vous? J'en suis fort aise. Eh bien, crevez maintenant ta saloperie! Tiens! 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 Carnage. Quand je pense, reprit le jeune Pierre, qu'on nous fait apprendre des fables pour nous améliorer, eh bien, ce serait du propre si, dans la vie, on faisait comme les fables du bon La Fontaine.
Dis donc, on l'appelait le bon La Fontaine pour ce fiche de lui, j'espère. Pas du tout. Ah non? Ah ben alors zut. Quand je pense... Ah ben alors zut. Ce bonhomme qui prend parti pour la fourmi contre cette pauvre petite chanteuse du ciel. Et c'est un sale muf, ton bon La Fontaine. Tu vas un peu loin, Pierre. On ne va jamais trop loin avec des gens comme ça. Mais non seulement c'est un mufle, mais aussi c'est un imbécile. Pierre, la passion t'emporte. Oui, un imbécile et une andouille. Je connais des fables de La Fontaine à faire hausser les épaules à un hippopotame.